Биһи Россия иһигэр олоробут, ол иһин нууччалыы ааттаахпыт, диир мудрецтар баар буолааччылар комментарийдарга. Хорошо, Россия территориятын иһинэн кэпсэтиэххэйиҥ. Тоҕо эрэ өйбөр тутатына дагестанецтар уонна чеченецтэр киирдилэр. Дагестан уонна Чечня олохтоохторо биһи курдук Россия гражданиннара. Бэтта. Хабиб Нурмагомедов, Ислам Махачев, Хамзат Чимаев, тоҕо Петров Иван диэн буолбатахтарый? Тоҕо Васильев Аркадий диэн буолбатахтарый? Тоҕо Макаров Антон диэн буолбатахтарый? Россия иһигэр олороллор диэми. Тоҕо кинилэр нуучча буолуохтарын баҕарбаттарый? Тоҕо сахалар наһаа нуучча буолуохтарын баҕаралларый? Тоҕо Дагестаны уонна Чечняны Гаврильев Михаил диэн ааттаах киһи представляйдаабатый? Тоҕо Саха сирин представляйдыыр спортсменнарбыт сахалыы ааттара суоҕуй? Тоҕо хомусчуттарбыт, тойуксуттарбыт сахалыы ааттара суоҕуй? Тоҕо Олоҥхо театрын артыыстара сахалыы ааттара суоҕуй? Тоҕо Мераб Двалишвили? Тоҕо Илия Топурия? Тоҕо Ислам Махачев? Тоҕо Хабиб Нурмагомедов? Тоҕо Магомед Анкалаев UFC чемпиона буолбуттарый? Тоҕо Харгын Данилов сахалыы ааттан аһатыырый? Тоҕо дьон киниэхэ подпискаланарый? Кимиэхэ эрэ баар, кимиэхэ эрэ суох тугуй ол?